Mono sana omwanchu mulia bwetaseni kia Ndizi TV asogo chori getaseni kiga nabo igono gosemeria kwane na kwabere kokogokera emerobili ya emegetaseni kiga chitariki ne 23 mutinyi 11 mwaka yiga bwechiri bubere 22 asine yariganiri kurwa semesa ya mangana maya elinde ngomanye nare yabereka gokorekana kurwa chingongo chionsi inyechense mwanchu muligereria buna tuachakire amangana mayiga nigongo kumanyibuna aseke minano yengo ya chinsemo chichi ya Qatar timu ya Spain na boigo eri ya Costa Rica nigo egendrete enkoyo mwanchu muliyengo kwariga BEENE elinde tosange ase obuamo inyora chinsemo chichi mtandao asensemo ya Facebook na bakotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bakotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke Eretaria ne Frida Kerubo na sinsemo chebiorokerelio nigo tokobwateranere Joshua Auta kondo mwanchu muliria tetoranyora mangana yo senchira yoko ya chuta Inde batige checheri bako na otebo buna bari batebire abana barete chingoke skuru batebire abana bareta chisese skuru baje ko bara maino CBC ntoratuma mwana sese tiga komende chumbi otebiro mo director Nyakundi. By December next year, all government services will be on a digital platform. Obokoleri bwensi bwe serikali mbo chikotoka se mitandao ya kerero ayenekiri omurai bwense Dr. Ruto. We, honorable members of the Committee on Appointments, do hereby affix our signatures for this. Aba MCA batana riva gotukuterale amalieta atato ya ba County Executive Committee abachore. Hingo chaka Amayia Kegima omwanchu mulieni gongo ya chakira kurwase county ya Kisii asengo kumanyibuna omorobele bogo semia abantu igoro OBUAMATE OBUYA nabo GOTANGA CHISEGI CHIEGENKA nigo chakabene ase bunge ya Nyalibali chache ekiombe getali ya serikali ekigekoro kwabuna utu coalition nigo kiara omorobele yo ase bamanyi abantu igoro bogo kora CHISEGI CHIEGENKA murikito amisi Josephat norobotira senchera yobekirano omorobele bwo kwegeria OBUAMATE OBUYA sechinga nabo igogo tugutera are CHISEGI ase chinga nigo nyara ko bago guchaka bene ime constituency ya Nyalibali chache ime ward ya Ibeno liskolya lero buna agotomanya omonyagitali Kerubo Abuya mono gega no tokonyora naba abayiboli ukwanda mangana yaga na mono kegina 16 days of activism against gender based violence ko chakachire 25th chitaliki imeronge ibere ni 5 November chikoera December tarehe 10 December na ile International Human Rights Day koera bon no go create awareness yani go somya abantu nya go somenya igora mangana ya violence ya semechi yaitu torocha bangira ngo itubare abantu abatungo itubare mbachande getemechi abagaka ngo itabara abangina mbare bago itana abagaka abayiboli ngo itabara abana abari mbare bago itabana yani violence ya ina tofauti tutagete kwa tabanga ki intu mwanya bantu omorobeli oyo nobo kwarigania anene omorobeli omonene ole motwe oyora take chitariki 25 gosemania anene CHISEGI CHIEGENKA nabo igo kwenekenga chianyale kwa bachiko kea ase ebinyoro ao asenge jigo kwanera amangana agokorekana ase ebinyoro byaitu kubwa mono twarorire violence ere mono asabangina nainde mona abangina bagotu nainde ababuraka umongina kuro kwomorogi ekera abeire miaka 70 to 90 years umongina oro kwomorogi so rero no twachaga iga no twaswali na abayiboli barega iga abayuti abangina nabagaka ukwonera mangana ya violence gender based violence ya rorekanire no ase mainly abasubati abangina na abana kwa targets cha violence kurwa sabagaka musaba sacha nabamura omwe MCA we ward eyo Stibarika nigagokeire nabo igokubagania abantu be ward eyo banyare ko bagwesokia sobonge elio kwenekia ngabanyarire ko babakonyora aho gosemi ukukora irere anene obumenyi OBUYA ase chinka cheito gender based organizations ase gukwanira mangana yeli omana
ase nyomba konyora ngakinere mongina agoito mogaka gose omogaka oito mongina gose omwana oito mama mwabo obumanyina bubutete koranta se ward yebeno embono ba gukora training no boro tuna bagenderete arafu tumaza gukora umukutano manene kero umuntu tumanyinga mechanduki ere nahande inchira kitokuriya inchira yokubwenia oburero buya. Steve Arikaboigo nigo ababolirie abaiboli koenekia ngabanyale ko bakubarutota abana babo anene ekera babungire chiskuru nakoba inga ase erusa ere motwe yemetinyebere kinyororo kinga kibago soma etoke mbagwate umukye bogosoma nabali mwanje tegotuma abana amairi manyanga mbuiri kikwa batuma uyu gwatumero muiri nabwata abana narendeta abana egere narioko basebu bale bagotuma umwana umuiri bachikokora guchigasi chinde chitalindonge asoboirio kuripotere gataseni Ndizi TV korwa constituency ya Nyalibali chache yerime county ya Kisii literana Josephat Hamisi. Mbiamano sana omurikito Josephat Hamisi ase ogotwariganiria oroboti ruru ikiranu kwenda mwancho muri togotigana nayo ingotoka ende masemo goika county ya Nyamira ase ngo kumanyibuna aborokigwa nigo bagendete kweroberia asa amatemwa manene amatemu yekirasi ya grade 6 ekirasi ya 5 na 3 na bogo ekirasi ya 12 eskuru yo boroso ya Ibara na bogo ya secondary ya Ibara ime county ya Nyamira nitukolera lero nigo barigania omoyega gose amasabo ase OKOERIGANIA bene asa amatemu alebosio gokwana omwalimu omonene bwe skuru ya secondary ya Ibara nigo aene kibuna mbero berete bene ase amatemu amanene nabo igokogania abayiboli koligereria aborokiwa babo nabo igokobasomia chimbwa chindonge muri kito Job Maangi no roboti oruo. Amasabo n'ensemo eyemo y'OKOERIGANIA ase kende gyonsi ase obugima. Thank you for the abundance of your presence in their lives these past years. Aborokigwa na abayiboli besukuru y'oboroso Ibara ne secondary mbakora amasabo erinde kweroberia ase amatemu a KCPE, KIPSEA na KCSE. We wish you well, our candidates, and success in your coming exam. Omworokia omonene bwe sukuru ya secondary ya Ibara Richard Nyakundi nate babunambero betiboikiranu na ende mbaligeti gokora buya ase amatemwa yo mwakoyo etwachakireta amabati lakini nyasa otokonyire twanyare kwagache chi building moroche chira around this time when ataitengira abana 20 lakini tokagitanga abana 15 mbajoini university na into school ya itekine rero twatwarira amasabo twasabira abana aborokigwa besukuru yumbate babunambale nobolemu bunamba chigokora buya asengencho babeire bagokora omokia kwa nikitumia vitabu vingi vya marejeleo na kufanya consultation kwa walimu. I'm a candidate of this school and I'm well prepared for the forthcoming exam. Abayiboli mbasege chokoleta abana ase sukuru eyo elinde gokinia ekerengo ge sukuru eyo sukuru eye na nyetogiri mono sukuru eye yarura atambe basabera abayiboli baminto tomenta abana bange bache sukuru eye egere sukuru eye imoke igoro ntokoja kogendare kabisa sukuru yachange nesetore ensemo yaborokia mbate babuna babere bakwariganiya aborokigwa buya ase igombale no gosemeria bunamba chigokora buya ntole no gosemeria bunamba toimoki igoro mono kubwa ba last year na abana babwa tomoki na ende babwate discipline skuru yeito ne skuru ye Kristo ensemo yo motimoko bwo mwakoyo abayiboli mbasege tokolenda abana nako basemya gokora omokia ase chisemi egento ngosaba abayiboli into abari mutwaira abana ba assignment orendo omwana engakiene entambe omurende kwa muguide kwa roranki yagokora onye nchuma piri gose chuma mosi mwenda nere kanisa yaboroki gosaberwa bono ikigetigarete no gokora amatemu elinde bayikiranie kugani kwabo ase obugima kurwa ase sukuru ya Ibara
Kinko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbiamano sana umurikito Job Maangi asogotwariganiria oroboti oruo oruya kondo mwanche mulia tokwirania ase county ya Kisii nigongo kumanyibuna eskuru ya baiseke ya St Angela Sengera nigo yairera okoerigani kwabo ase amatemwa a KCSE gokwana omwalimu omonene Sister Maria Sesera nigo airera na kibabire bakobeka omokia nonya ekalenda yechisemi ya bakegoturubania asoko enekia obokoreri obuya Murikito Ndemo Steven no roboti oru. Kalenda yechisemi yo mwaka bwechire wibere na 2022 nigo yabeire ntambe nenkongu eyo yatwarire bitango nebigoche binge buna tokwererwa no mwalimu omonene o St Angela's Sengera Girls. The COVID-19 really affected the school program and especially the candidates we are having. We had to have a crash program and be able to cover full syllabus. The advantage of going to the normal calendar is that the girls, even the teachers, will have ample time to cover the syllabus as pertains to the curriculum. Omokia bwa baoroki wono ko bwatirana gati ya baorokia na baiboli no roskiri chisemi go ikobwa robo. Kando nebigocha Sengera Girls nigo baigenete byariganirike boikerano AMATEMWA KCSE agochaka ewikere bosio. This year we are having 193 candidates for KCSE. The teachers have fully prepared the girls because right now they are just perusing the last score. Gati yebitiro birase skuri ya Sengera nense mwechi laboratory echyo kolengana na Sister Chikete no gusaba kwabona ase wizara yechisemi koba gusweria omochando yo bosibogo chakagwe kalende nya yechisemi omwaka chiri bwibere 2023. We have a challenge with the laboratories, and since we are jumping towards having girls being empowered scientifically, we are in need of more laboratories because now we only have 2 which are for chemistry. So we need 2 also for biology and 1 for physics. Through the CS, we are appealing if we can, through the ministry, to fund us at least 2 laboratories. Nigo buna Ndizi TV tokobaganiria baoroki kubonsi chinga kichingia CHIEGENKA. As we are starting our end-year exam, which is the KCSE, all the students in Kenya, we wish them all the best and we hope all will be well. Koripoteria Ndizi TV, Elietariane Ndemo Steven. Mbiamano sana omurikito Ndemo Steven asoroboti rukondo mwanche muri gotigara imeye chisemeni gongo kumanyibuna chiskuru nigo chigendete kwerobelia bene ase omurobelio OCBC gati abone skuru ya Skyline Junior Friends School eyubo igo eyariganite bene ase amatukale bosio nigo ayayiga ayenekigwa chinga kibatwara omoyega bukobekera chigutwa aboroki wabekera sigia PP2 omurikito Vincent Onyancha na Mange. Nase skuru ya Skyline Friends ime ye county ya Kisii. Umuyega bukwa bekera baroki wa kigutwa eligoso grade 1 nigo bwatanse. Aiga abalimu nigo bebwatoka. Umudirector
bw'esukuru eyo nigabakira mbuya mona baibuli asokubwaterana n'aborokia amo n'aborokiwa bw'esukuru eyo eriogosira chisemi asebo igo Felix Mayaka nyaraga kwaburia baibuli kubarenda abana babekero barabe asomutumuko oyore omotambe mono aseka kemiti enyebere erebosio yeah, very successful to enjoy sana abana ba very nurtured well and we feel they are ready to join grade 1 tigante begali tangani tuatwa robo amatobuya sana na baibuli because one the institution as skyline tuachira sana inyole ndi tutabwa tu amatobuya tango mtolia stoikire tigaba nonte ya baibuli bose kijumura not necessarily skyline friends abana ngo chibare kogenda ka for a long holiday. This is a long holiday. This is the time abana be mubenda koba karibu na abana mubaligereria abana mubakwanere yugaidi abana were mumanya sama gosale so that when they come next year you find that this we have a good team. Kinga kechumwari bomone bw'esukuru eyo nigate abuna berobere bwekiranu asomoroberyo o CBC. So as the head teacher, I appreciate the support of my director. I appreciate the support of my teachers. We are ongoing with admissions. We shall be at school. We are available. The moment the implementation of the new curriculum has reached into our table, we have come with the strategies to be part and parcel of the system, because whenever the government is moving to gati ya baibuli aborokia na aborokiwa nigo bachengera litsukiria sokobekero wechugutwa abwasi baroka na gotogia eskuru ya Skyline. Naitwa Joy Sara, niko Skyline Friends School na furahia nenda grade 1. Nimepita mtihani. Nafurahi naenda grade 1. Ya mwalimu yetu Ivana sana. Niko tore no mogoko monene na baibuli twacha ase ceremony yuko graduate ya bana ba BB2 to grade 1. We are so happy. Na ndu baibuli nda yare ko batebinga baibuli bali babwata abana Skyline Friends School ni school wengia. I want to thank our parents. I thank them very much for the love they have shown us. Kindly, if you have a kid at home, join us in Skyline Friends School. The only thing I would like to advise parents, this holiday is too long. Please embark on your own. Just advise our learners to embark on the books so that they don't forget everything. Nigoria veritukoria mogoko gocha saborokia aborokiwana boigona baibuli ase skuru ya Skyline yo gotoka Gusii county ya Kisii wenda boni gogo semia bwo gocha sabaibuli kwane kibunango sira bare byego byabana ane bali baro gotwere byaho aho goteria Ndizi yo kuro skuru ya Skyline yo gotoka Amayia county ya Kisii retirana nchenkoro kwa for a different teacher apart from Maureen. Biamono sana omuriketo Vincent Onyancha asoroboti oruya kondo mwanchi muri tugusika mutu asoroboti ronde ni gongo kumanyibuna eskuru ya Mama Rebecca Academy boigonigo yatwara omuyiga wokobekera aboroki gwabekera sigia PP2 egutwa gokwana omudirector bw'eskuru eyo Charles Nyakundi nigaene kibuna omurobelyo CBC nigo orasama gokoyo muraiwense Dr. William Ruto oyora chikorwa oroboti egetambukiro kebwenete koimukigwa boigonigo agania abaiboli kurigereria aborokigwa babo naboigo kwene kibuna nkwenyole abale chisemi chindonge omurikeito Brighton Makoli na mange CBC negente kiye kyagera nona abandi bakwana na bateba na CBC akonyira abana bamanyire gosoma bamanyire kulika kale bakabundisirwe 2 letter words bono rero na barasome chi sentence. Ebino bibirengererio byaye Charles Nyakundi oyiyo ole omudirector w'eskuru ya Mama Rebecca igoro ya CBC. Egento kende nkeria babuli bakona okwana igoro ya grade 6 kogenda grade 7 nanga ibago kogenda primary go secondary ekaro twarenge Kisii University tari kisabo mutienyoyo egento kingi akwanirwa Oriyo monene otenerete chairman gatebete no yabo bwate 6 months yo kurwe report yabo uchiese president you are mandated to report every month. Korengana nere nigatebuna bono nigetigarete se amagoko yumura ibwense. Igo bono egente kemo ekenene batebete bago to report for this month nigoro ya CBC abana bali ba grade 7 ngai bago kobera primary go secondary.
bono ase aikeire achira asama oko ye president we kanero ratangase igo Nyakundi anyariga kubori abaibori koira abana chiskuru chiri chitabwati mu barumonge bwa bana abaibori ekero bakubeka abana eskuru tiabatema babeka abana ase chiskuru kibwata abana bakase class ikiagera CBC kero mwana igakwerwa niere bweka teri buna rikale barengo sindana na number 1 number 2 number 3 igo niga ababoririe abaibori gotigecheche kunyakomoja amangana a CBC ibori abange bagoteba buna abana na barabo bakorete 844 ngakibara akore bakonya abana CBC teri boigo igasio boibori tari gukigosomia abana ine gasio mwarimu igasio abaibori no kwa abana libaga bakore ebintu biri bagwenete gokora nainde batigeche cheri bako na goteba buna abarimu batebire abana barete chingoke esukuru batebire abana bareta chisese esukuru baje kubara amaino eite konyarekana nainde ikine gento amaete na nobori bakungwaineri Judika muntu no muibori nero nyareka okwana igoro ya CBC nengiere omwana nabakunyara gosoma karo omwana omaketari buna lirikare twaikira osenkira asirenga nari tokochaka kumanya gosoma Omudirector Nyakundi byoigo nanyaraga kuboria abaibori koba aborokiwa chingia kabana chingia akora amasomo abo nainde CBC no murobiri omuya baisa kubwati ebintu abantu babatebya okibosio boko ng'omoko nakolera mboko bo Rineti Nyamweya oyoro mwalimu ase skuru eyo ya Mama Rebecca nere nabwata ya okwana igoro ya CBC Rusere ntambe abaibori munyare gotorendera abana biya Boigo ni gatogirie skuru ya Mama Rebecca ase okwegeria gose okorwa maigeria mayago chiasa barokiwa abagosoma ase skuru eyo Mama Rebecca n'abarimu bari trained keregento bamaete egento kena nane ngochikokwana asa abaibori motime gotorentera abana ne skuru engi skuru yegera asaga ya nande tokorinda abana bino biya ya Mama Rebecca ne skuru engiya abana ase performance ko perform bari na ekerasukire kurubuna bana BB2 nabo mwana akogosomera Goripoteri getaseni Ndizi TV kurwa skuru ya Mama Rebecca yegotoka sensemo ya embassy iridariane Brighton Makori Mbiamano sana omeriketo Brighton Makoli asoroboti oru oroikirano mwanchi muri ingosika motu asoroboti ronde ni gongo kumanyibuna abaiboli ni gobagendete gosemigwa gosomia aboroki wababo chimbwa chindonge chinga kichi skuru chabere chigosie kwa nabigogoso aso motimoko omotambe anigo ayenekigwa no mo director o Sunlight Academy Mr John Onsabwa chinga kibali gukora omuyiga bwo sieka eskuru asogosoa aso motimoko omeriketo Momanyi na mange Chisukuru chonsi imensi ya Kenya ni gobono chigendete gusieka ase omwali bwetamwe yeigayo omwali oibo mwaka bwechiri bwibere na merongebere nebere korengana ne kalenda ya masomo ase boigo aborokiwa begireri geisano ne mokirasi sano na isatu na 12 bagendete kwerobelia ase amatemwa manene agocha bwango iga nigo natalera gati chisukuru ime yabo basi ase gati yabo yarenge Sunlight Academy ekero balenge no muyega bwa aborokiwa ba PP2 abo bakogenda grade 1 ase omoteneri we skuru eyo arenge na yaiga igoro yo moroberio CBC wetera obumanyi bwa abarimu ase curriculum ya CPC abarimu nabo baika abana abange mono nabondo jenga ba achieviri kiri batakere ko achieve nonye ekwerende ya CPC curriculum ya CPC kere marathon lakini abarimu gotema bare baikirania asengenje obumanyi babwate ebintu binde serikali yete kuligererie asensamo ya CPC curriculum yenyi ngeri korwa resources echetararwa ase public schools egera chikere muna into abantu ba private schools to ekereire ekera ntuni into to korwa resources naende into to gwakorere gasi yaito omwalimu omonene nigonere agania aborokia konyora obumanyi na maigerio igoro yo moroberio OCBC CBC kemanene ngiyere ngokonyere gakoera omwana gako ba trained omayeki atakere gokora request ya abarimu basoya se training ya CBC batakere baroba chipin batakere baru
okubwaterana gocha ase abaibori erinde nari eranyare boigoni gobagania abaibori kobangen na abana babo anene mono ekero barabe ase holiday eyo eraire gekigetambe ange emetinye ebere igento nagania abaibori bakore ngeri kobeka abana ange baikaranse nabwo babarore ng'ambi pindi kibakogwocha ase TV mbanyako bakogwocha TV yoka muna bono ntwe skuru yaito ya Sunlight ngorutore all day assignments abaibori barigereri barore abana babo bakorire all day assignments yecho bakorire igo gento na saba abaibori ngeri ngaki mbasagari abana gocha mairi baika abana ababange baragere na abana babo naende banyako bakorera counseling ererioka konya kubakwanere kiagera abana barero ebataete banya gukwanera rioka nari baranya kubagukina buya nigobono aboroke besofie nakuganya abaibori gwesofia na kuyoya abana babo animo nababake ibori miteseri barachokora asenga nakubaganya bachikuligereya ibitabu muno kubarega yasenga itegereka mu gusebise yegari gera kubagira ebikake asibaganiye abaibori kubanye n'abana babo Bingo twateria egeteseni kya Ndizi TV kurwaga iga ebunge ya Bobasi egetariane Mildred Momanyi Mbia mano sana omurikecho Mildred Momanyi asoroboti oruya kondo mwanchu muleto gusika mutu asoroboti ronde nigongo kumanyibuna umurayibu ense ya Kenya Dr. William Ruto nigatarete enseri ya South Korea unenchira ya moyo kwenekia OBUAMATE OBUYA gati yechinse chio ibere gokwana nigo ayenekibuna etaro ya ene yengencho nabego nachiko yenekibuna chisekta a imense ya Kenya chabere chiko imukirere igoro anene mano sekta iyo bonchereria asense mayo butumiki bw'imitandao yekerero umurikito Evelyn Osero norobotiro Omurai wense Dr. William Samoei Ruto nigagenderete netaro ya yemense ya South Korea eyo yachagete aborit Korea igoro gokwana rit Korea rero chinga kiumirana na bakenya abo bamenyete imese ya South Korea Ruto nigaine kyo botumeki wechinchera chiekerero asobokoreri wechingencho au asama tukabwanko igabu nenchira yemo yokoreta magenderero using technology we can push our country to the next level. By December next year, all government services will be on a digital platform. You can transact your business. Ruto boigo nigateba bunanigo barache kubwaterana nense ya South Korea eryo kworoberia abakenya chinga kichobokoreri bwabo asense yo. We want to set up a mechanism that is approved and understood by the government of Korea so that we can have opportunities for Kenya to work here legally, you know, in a structured manner, because that is the relationship we want to have with the government and people of Korea. Omuwaziri bwobonchoreria Moses Kuria nigateba bunambe ariganetia sekende yonsi asogokinia obonchoreria egati ya Kenya na South Korea. There is so much that we can do as partners, and I welcome the resolutions of the dialogue as an important vehicle for promoting trade and investment promotion. Asense moyaye Alfred Mutua uyoro muwaziri bwa mangana yechinse cheisko nabo igo Mithika Linturi uyoro muwaziri boboremi nigo bagania mangana yobonchoreria gokorekana asobwororo gati ya Kenya na South Korea. We want to be able to sell our flowers directly. Zinachunwa asubuhi kule Naivasha, by jioni ziko hapa, so that we maximize on the money without the middleman. The agreement was to have direct export for coffee in this particular country, but the necessary instruments or requirements that we are supposed to have done, somehow that did not take place, and I'm ready and willing to fast track that process to ensure that we have our coffee coming here to Korea. Ruto nigaboria serikali echibere gokore mirima sobwamo na nene gotumeka amabagari araroro eryo koreta amagenderero. My presence here is to confirm to you Kenya's readiness to engage, to work together, and I'm here to underwrite the opportunities that are available in Kenya and the opportunities that are available in our continent. And those opportunities are varied. We have big opportunities in the blue economy, the huge opportunities that exist in processing and value addition of our blue economy resources,
And that opportunity is available to investors seated in this room and beyond. Ruto nigara setaro ya matukata to ime ya South Korea awase ekerenga kerego kwanira igoro ya mangana au ayuarengetego kinya uchumi egati ye chinse chibere na baigo OBOAMATE borobuya. Ngoripotere gataseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamana sana omuriketo Evelyn Osero asorobotioro oroikirani kondo mancho muri asensemo ye chigosori nigochi egosori ye chingoyo egendete kokorekana senseme ya Qatar aserit kolia rero team ya Japan nabo igo eri ya Germany yabake kogosori nabo igo team ya Japan yanyara kobage koenyorera obubibwe chigoli bere ase eyemo mancho muri inyora kobwatia chigosori echo chikoraga chinsa inya chabono margoba team ya Belgium ne chikogosori ne team ya Canada. Mwancho muliya kuikirabo nongo kolera amangana maya hilitkolia rero kondo mwancho muliya ayona mange no chiko nyora chikuraga chinsa isato. Inyora astinse mochiche mitandao sensema ya Facebook na bagotonyora gwetira Ndizi TV News Digital na bega sensema ya YouTube na bagotonya gwetira Ndizi TV News na bega sensema ya website na bagotonya gwetira www.ndizitv.or.ke. Maiga kamera soko ne kibina ebicha na boigo eliogiri kuikiraro asora senchira ya bene nere petronira mukeira tobe tukwatenera Joshua Auta stinse mochi biorokerelio na interiane Frida Kerubo.